Bazen en küçük varlıklar en büyük huzuru taşır içlerinde. Minicik beden kocaman dünyayı nefesle içine çekiyor gibi. Orman sessiz, rüzgar durgun, içinde fırtına değil sükunet var. Bu küçük dost sadece yaşıyor. Ne telaş var, ne hedef. Sadece bir anın içinde derin bir nefes kadar gerçektir. Küçük dostları sevelim ve sayalım arkadaşlar. Malum bu dünya hepimizin, sadece bizim değildir.